Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara wen-id-awiɣ ass-agi n wass n letnin 21, 31 juillet 2023. Uɣaleɣ-d ɣur-wen bac ad d-nawi kan yiwet n temsalt, tettwalim décor un peu spécial ar deffir, tikini d les deux pages officielles neɣ les liens-nsent n la JSK, yiwet Facebook, tayeḍ n Instagram. Donc, nniɣ-as ad d-nawi fell-as, amek i tettcommuniquer tura la JSK. Ad d-nawi fell-as, ad d-nawi diɣenni isallen ineggura i d-yewwin, icudden ɣer uheggi, ɣer lmerkaṭu n la JSK. Ihi akka wen-t-id-nniɣ, akken teẓram la page Facebook n la JSK i tettwalim akka dagi, mazal-itt bloquée. Tura ɛeddan 3 yam neɣ 4 yam ayakini, ulac acu i d-yeffɣen deg-s, kullec bloqué, ur d-yeffiɣ ara akka s wudem unṣib sɣur la JSK, d acu d ssebba-s, ulac, ur d-nnan ara, ama di, amek i s-qqaren, i tɣamsa, ama di ḥedd les sources nniḍen, akkagi officiel la JSK. Donc, ulac acu d-yeffɣen, d acu ssebba i si tebloki la page akini officielle la JSK, facebook.com, jskkabylie.club, d tagi i nessen, i nettabaɛ akkit, i tettabaɛem ula d kunwi, et puis, c'est une source tamezwarut, ad s-nini 80% les informations, les images, syenna i d-tteffɣent. Donc, ulac, ar tura mazal-itt la page tebloki, akka i t-id-xedmen, ce contenu n'est pas disponible pour le moment, donc, akken txeddem officiellement Facebook, ad d-tini, yezmer lḥal problème akini d bab-is i t-iblokin, donc il partage avec un groupe de personnes, neɣ il supprime la page, voilà, gar ssebbat tikini. Tella diɣen la page anda tiswiɛin ad tebloki, axaṭer yeqwa signal fell-as, signalin-tt belli c'est un produit diri-t, neɣ yeccuki, neɣ yettuci arrac imecṭaḥ, neɣ llant des pages akka ad tent-blokin mi ara signalin, ad signalin la page-nni, ad ketren aṭas ara tt-id-signalin, xas di lbaṭel ara tt-signalin, ad tebloki. Automatiquement, le système n Facebook yettbloki les pages akkagi. Donc, nekkni, ɛla ḥsab akken nesla à gauche à droite, c'est un problème waqila ur icudd ara ɣer la volonté n la JSK, tettwabloki sɣur Facebook. Acuɣer, ayɣer, ur neẓri ara, ur d-nniɣ-awen, ur d-yeffiɣ ar tura, ur d-yeffiɣ ara kra officiellement sɣur la JSK. Ur d-nnan ara awal, normalement ad t-id-inin, imahat di la presse, ad d-inin awal fell-as, ḥedd les journalistes, ḥedd les journaux, ad t-id-awin, ar tura ur t-id-wwin ara, ur d-nnan ara fell-as. En attendant, tteffɣent-d quand même tesɛa la page nniḍen n la JSK, c'est Instagram, Instagram, tinna tleḥḥu, atta akka i tleḥḥu, d'ailleurs tessaweḍ quand même, tesɛa 88 000 les followers i tt-ittabaɛen. Bon, drus pour un club comme la JSK, mais quand même, c'est déjà ça. Donc, atan le lien, ma tebɣam ad as-tkecmem, ad as-twalim d acu les images akk diɣen d acu i d-tettawi la JSK di Instagram, d takini tura i d la source d'information n la JSK. Tzemrem ad tkecmem instagram.com slash neɣ barre jskkabylie.officiel slash, voilà. Donc, dakini i tzemrem ad twalim d acu i yellan, d acu i tettheggi la JSK, neɣ d acu i d-yellan di la JSK. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ di lmezwir, nniɣ-awen acḥal ayakini ur d-nexdim ara le direct. Nesɛa kra iɣeblan, chacun, kul yiwen amek i yesɛa iɣeblan-is. Mi deg imir ar tura, akken teẓram, neǧǧa-tt, neǧǧa tarbaɛt n la JSK trekruti-d rebɛa yemyuraren, amezwaru d Ḥmed Mɛemmri, wis sin Cemseddin Reḥmani, wis tlata Redwan Berkan, wis rebɛa d Ɛemran Fayek. Deg imir ar tura, yeffeɣ-d akkagi di Instagram, justement, ffɣen-d sin yismawen nniḍen i d-tewwi la JSK. Amezwaru d Ayman Ben Dawed, surfet-iyi, ad d-ssaliɣ dakini. Donc, Ayman Ben Dawed, anda ten-rriɣ akkenni? Anda ten-rriɣ, anda ten-rriɣ, surfet-iyi. Ayman Ben Dawed. Voilà, d wikini i d sin imyuraren i d-tewwi la JSK, Ayman Ben Dawed, Ben Dawed, Ben Dawed, surfet-iyi, ilaq ad t-rectifier, c'est Ben Dawed. Ayman Ben Dawed, Ben Dawed. Voilà, surfet-iyi, dqiqa. Et il y a des erreurs de frappe parfois, nxeddem kulci d nekkni. Donc, Ayman Ben Dawed akked Hicam Muxtar. Anwi wiki, anwa wikini? Ayman Ben Dawed Ɛebdelǧalil ilul di 18 juin 2001. Yesɛa 22 iseggasen di leɛmer-is, c'est un milieu défensif. Donc, wwin-t-id diɣen am yiḍ nniḍen, c'est aṭas i d-ttaken ijewwar i la JSK, hein. Aṭas i d-ittɛeddayen i CSC, yettruḥu-d ar la JSK, ur neẓri ara d acu i d sser-is. Donc, Ayman Ben Dawed iruḥ-d di CSC, ula d netta yestenya leɛqed n 3 snin, 3 snin i yestenya. Ma d Hicam i d-tettwalim akka tama tayeffust, Hicam Muxtar, netta meqqer cwiya di leɛmer, d'ailleurs critiquin-d aṭas ɣef lḥala imi meqqer cwiya, mais kul yiwen amek yettwali tilufa. Donc Hicam Muxtar, netta ilul d 24 tuber 1991, yesɛa 31 iseggasen, ilul di Relizane, netta c'est un ailier droit. Donc netta surtout iɛedda-d aṭas, aṭas n trebbuyaɛ i yurar, vu l'âge-ines, donc iɛedda, yesɛa un parcours professionnel kter ɣef Ben Dawed. D acu kan, tarbaɛt taneggarut, d yiwet terbaɛt n l'Arabie Saoudite, anda i yurar aseggas di 26 juillet 2022, i yurar dinna, qqaren-as Nnejma. Nnejma, donc, l'Arabie Saoudite. Umbeɛd, syinna, yerra-d la JSK, donc, yestenya ass n 29 juillet akkin 2023, yiwen leɛqed n 2 iseggasen. Uqbel aya, yurar surtout di Biskra. Biskra yurar 2 iseggasen d nnefs, di Bgayet diɣenni, JSM Bjaya yurar ɛamayen, 2 iseggasen, u diɣenni, donc, surtout, yesɛedda aṭas i, neɣ asmi yebda yetturar mliḥ di Taǧnant, donc dinna i d-yuli, i d-yufrar bac yuli-d ɣer d asawen. Donc, voilà, d waki d ajdid, yeɛni, di terbaɛt n la JSK, ur d-yelli ara kra n wayen nniḍen. Neẓra kan dɣa à travers la page akini Instagram, nnan-d, yeffeɣ-d un communiqué, yiwen wulɣu, anda la direction n la JSK txebber-d belli ad d-tili une conférence de presse, uselway-ines, neɣ aselway n la SSPA JSK, Mass Ɛacur Cellul, ad d-tili ass n larebɛa yakini zdat-neɣ, mazal-aɣ gar-aneɣ yiwen wass, mardi, mercredi. Donc, 2 ɣuct, 2 août, à 10 heures, di le siège, le club. Ur d-fkan ara d acu ara d-awin, donc, voilà. Nnan kan, il est porté à l'attention de la presse que la direction du club, à sa tête le président du conseil d'administration de la SSPA JSK, monsieur Achour Chelloul, tiendra un point de presse le mercredi 2 août 2023 à 10 heures au siège du club. Donc, voilà, d acu ara d-nini, d acu ara d-yini tura, imahat ad d-yawi ɣef le mercato. Aṭas les réseaux sociaux, akken teẓram les réseaux sociaux, les fans, aṭas i iqeddcen deg-s, mačči ḥaca les fans, ula les professionnels qeddcen, kul yiwen d acu d lfayda-s, wten-d s waṭas di la qualité n yimyuraren i d-tewwi la JSK, aṭas n wid yeḍman ad d-awin de grands joueurs, meɛna anda-ten les grands joueurs i sen-qqaren wiyiḍ. Donc, voilà, llan wid iḥeqren la qualité, llan wid i k-yennan ansi, u diɣenni tella teqwa-d lhedra ɣef wid iwumi ara serrḥen d wid iserrḥen, llan wid iruḥen à l'amiable, llan wiyiḍ mazal ɛellqen ur ruḥen ara, ur ruḥen ara, ur qqimen ara. Donc, amek ilaq ad d-afen lḥel yid-sen? Llan wid yeṭṭalaben, ur d-neqqar ara ismawen, axaṭer rien d'officiel, nesla kan leḥwayeǧ akini ḍerrunt, mačči ḥaca kan di la JSK. Aṭas n yimyuraren ad stenyin pour 3 ans, mbeɛd aseggas ad as-inin ruḥ ad truḥeḍ, ayanu ad as-inin ilaq ad tsemḥeḍ i les salaires, ad tsemḥeḍ deg winnat. Llan wid akini, nekkini stenyaɣ leɛqed, xelleṣ-iyi-t-id, xelleṣ-iyi-d, neɣ ad qqimeɣ, neɣ ma ulac ad ruḥeɣ ad cetkiɣ ɣer la FIFA, ma testaxreḍ-ten bessif, ad iruḥ ad icetki ɣer la FIFA, surtout wid i d-ttrekrutin i tmura nniḍen. Wagi mačči ḥaca la JSK, akk les clubs akkagi. Donc mazal kra les joueurs di la JSK ur iban ara le statut-nsen. Llan wid prolongin-asen. Donc, ad nexdem un bilan deg yiḍ akini, ɣef 9 n yiḍ d asawen. Llan wid imi prolongin, llan wid i iruḥen s mufahama, msefhamen, donc à l'amiable, llan wiyiḍ xaṭi, ṭṭfen di leḥquq-nsen, nnan-ak ilaq ad aɣ-id-txellṣeḍ akk les salaires-inu, ur ttsemmiḥeɣ ara deg le salaire, xelleṣ-iyi-d le salaire-inu, xelleṣ-iyi-d diɣenni, amek i s-qqaren, même le contrat-ines, ma yestenya acḥal, ad k-yini neɣ une indemnité, ilaq ad txedmeḍ, ad tindemniziḍ, ta d acu i ttarun di les contrats, ya ad tindemniziḍ ccher, cehrayen neɣ 3 chur, neɣ akk ya 6 chur, llan wid nesla anda nniḍen, ad s-txellṣeḍ tout le contrat, kini ruḥ ad, je suis un professionnel, ruḥ ad xedmeɣ, stenyaɣ i waya d uya, xelleṣ-iyi-d i waya d uya. Xas tebɣiḍ ad ruḥeɣ tura, ilaq ad iyi-d-txellṣeḍ les salaires-inu, même wid i d-itteddun, xas ur urareɣ ara, xas ur xdimeɣ ara. Donc, akkagi d waki d le football, malheureusement, akka i leḥḥunt tlufa. Donc, d aya kan ara d-nini dans l'immédiat. Tameddit akka ad nexdem un bilan général, anwi iruḥen, anwi iruḥen ara, anwi yeqqimen, anwi yemsefhamen, anwi yemsefhamen ara, anwi d-yewwḍen, diɣenni sur le staff technique yeqwa lehdur diɣenni, llan wid yellan, wid imahat ara iruḥen, llan wid ara d-ikecmen, lḥaṣun, terna-d la page Facebook akini, ça ne communique pas beaucoup, tebloki, ma Facebook tebloki, ma d Instagram, une photo qui est une petite présentation akkagi, c'est déjà ça. C'est déjà ça, en attendant mieux, ar zdat, balak la JSK, elle va investir dans la communication et les moyens de communication modernes, anda tuɣal ad tesɛu la chaîne web-ines, llant trebbuyaɛ s ttawil n YouTube, zemren ad xedmen une chaîne anda ad tili un programme quotidien, ad d-tili kul tameddit, ad yili un journal d'information, f ayen d-yeḍran i la journée, la vie du club, ad d-yili kullec, avec ayen, surtout avec le direct, wayen nniḍen, zemren trebbuyaɛ ad xedment, ad investint i le domaine-agi, mais il faut Il faut investir, il faut de l'argent, hein. Mačči les joueurs kan, wid ixeddmen la communication, il faut payer. Eh oui, donc pour, bac ad tessiwḍeḍ ad txedmeḍ un produit d lɛali-s, u diɣenni ad yeqqim i les archives, le club. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, akkagi s lɛejlan kan, nniɣ-as, imi d-qqleɣ, nniɣ-as ad syiɣ ad wen-d-fkeɣ les informations essentielles. Donc le lien, la page Instagram, anda ara tetbeɛem la JSK d takini, instagram.com jskabyle.officiel. Tin n Facebook mazal-itt tebluki, akkagi tura, lweqt i ttenrejistriɣ attan d 12:45 n ddqayeq, lmeɛna-s 1 ɣir rebɛa, mazal-itt la page tebluki, ulac d acu i d-itteffɣen deg-s. Voilà, donc, wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ad d-nemlilet tameddit-agi, ma yebɣa Rebbi, sauf événement imprévu. Ad qqimeɣ yid-wen deg yiḍ ɣef 9 d asawen. Ma tebɣam ad d-tilim yid-neɣ, ad d-nawi un bilan général n terbaɛt n la JSK, anwi d-yellan, anwi iruḥen, anwi yeqqimen, anwi ara d-iruḥen. Ad d-nawi un maximum d'informations ɣef le mercato 2023 n unebdu. Donc, mercato estival. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.